Una bajada. Dale, pa. Ay, está todo mojado. ¿Se puede pasar o hay que bajar? Papi, ya bajé. No. Acá hay un caminito que va para la izquierda. No puedo bajar. Marcha atrás. Pip, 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 pip. En cualquier momento, pip, me voy a ir al circo a hacer pip con este pizarro. ¿Qué? ¿No se puede por acá? No. ¿Y a dónde vamos? Voy a probar por acá. ¿Pero qué, Dani? Ezequiel, ahí te vas a perder si no hay camino. Sí hay. ¿Pero qué era eso? ¿El río o un pozo? Sí, esto costea el río, Dani. Dale que va. Costea el río. Con precaución. Uy, mirá, hay piel de león acá. Hay pelo de león. Ay, no. Sí, Daniela, acá no se puede pasar. ¿A dónde vas? Pero acá mejora el camino. Ezequiel, nos vamos a perder después cómo salimos. Pero si vamos costeando el río. ¿Y qué? ¿A mí qué? ¿El río dónde me lleva? Mirá, de acá para allá va. Yo no me quiero perder, lo único que te digo. Ay, no sé si voy a conseguir. Yo voy, Sofi. De acá la tengo que ver. Uy, Dios, tan tonto. Pero mirá para allá, Mabel. Está mejor ahí. Ahí volvemos, te aviso. Y bueno, volvemos por acá. Ya está. Yo digo, como es muy angosto. Sí, acá no sé, yo no puedo andar en bicicleta acá. No, yo paso. De última agarramos por la izquierda y retomamos el camino. Bueno, por eso, si no agarramos por la izquierda y retomamos. Yo no voy a andar por acá, tú te pasaste por acá. No sé, pero hicimos un círculo. Ahí se escucha el tren. Yo voy caminando, miren que hay alta subida.
Te olvidaste de los cuernos, Dani. La viejita la dejan siempre al último. Vos quisiste parar. ¿Y cómo iba a mandar el estado por acá? Acá me acuerdo. Acá me acuerdo que acá había un coche. Había un puente. Sí, pero Daniel, vos con la poca localización que tenés. Sí, pero paren, che, no sabemos ni para dónde estamos yendo, ¿no? Sí, para el camino. Es de día todavía. Bueno, dale. Yo me está agarrando un poco de miedo. Epa. No puedo bajar, ¿vos te crees que me resulta fácil esto? Mira, Mabel. Acostúmbrate a ir con la mano en el freno y sostenerte de la misma bici frenada. Pero ve que te ayuda, es como un soporte. Dice que sale al mismo camino donde estaba. Joya. Retomamos. Para allá. Correte, Sofi. Este yo te viene. No, Para allá no vamos. es para mí. Pero mira. Claro. ¡Vamos todavía! Pasó, ¿Qué somos? No, esta parte no. Uh. Sí, ¿no? Ahora nos perdimos nosotros. Ah, bien. No, hay un arroyito ahí, no podemos pasar. ¿Para salir para allá? Sí, sí, pero vamos a... ¿Pasar allá? Venimos de allá y está cerrado. Bien. Así que ahora vamos a ir por acá. Pero estamos esperando a dos que se nos quedan. Aparte de ahí hay mucho, hay que ir caminando. Sí, allá el otro de la Virgen nosotros lo agarramos y nos volvimos, estaba igual. Ah, allá... Yo vine hace 15 días y estaba lleno de barro allá. Está lleno de barro y ahí Igual. tirados. Ay, Dios. Lucho fue allá. No lo cruzamos, pa. Yo tenía ganas de bajar esto. ¿Qué pasó? No sé. No, escuché un golpe. ¿Y Mabel?
Está cerrado ahí, Dani. Tenemos que doblar para la izquierda. ¿Para dónde hay que ir? ¿Para la izquierda? ¿Mi mamá? Ahí viene. Me morí, así no me tenés que aguantar más. ¿Cómo va a decir eso? Pero más gritás y parece que te escuchan todos. ¡Ey! Por acá, Mabel. Acá hay otro camino. Tengo miedo. ¿Está Dani por ahí? Después para allá y ahí viene. Vení para acá, Dani, que hay un camino. Ay, no. ¿Me voy a morir? No, lo único que no claves los frenos. No claves los frenos, ¿sí? Y sigo para allá. Sí, seguí derecho. Subí bien los pies a los pedales y dale derecho. ¡Uy! Sentate.